A le leitung mun tuam a om u le nau, Khazih sungah u le nau a kuamah ciat, tuni khatvei a thakin ah i Sabbath School lesson te kikum khawm, sin khawm kik ding hun hoih hun pha ngah ahih manin ah nakpi tak lungdam hang. En, tuni lesson sagihna kitung ta in ah, lesson sagihna a Mang lai in ah practical prayer ci in ah, practical pen ei pau in zong haksa sa hang, lettuih ciahciah ci mawk ni in ah ei pau in ah. Tuate Zopau in ah i Zolai a bel zat theih thungetna hong cihsak in ah. In kei bang, kei idea tawh a khia kik ding hi leng nuntakpih taktak thungetna ci leng muibun sa ing. Mate, tua khat. In, tua tawh in i lesson sunga i kam ngah pen a Lai Siangtho mun man napi in, a Lai Siangtho laimal na kituak kei mawk in ah, Lai Siangtho mah na lem kik un la, Salan 62 a neu 8, Salan 62 a neu 8 ah, mihingte aw, amah muang tawntung un la, na lungkhamna teng uh ama tungah gen un. Pasian eite bukna ahi hi, ci hi. Salan 62 a neu 8 i lesson sunga ki-at pen ki-at khial kha hi ci. In Lai Siangtho mah na lem vo. Mite aw, amah muang tawntung un la, na lungkhamna teng uh ama tungah gen un. Pasian eite bukna ahi hi, ci hi. En, tuni in ah vai tuamtuam tawh siate kikim thei lo banah, set lampang ahi zongin ah deih bang lian lo ahih manin, minute 5 khawng kizek hi. Tua bek tham lo in ah, vai tuamtuam tawh tuni pen nidanga i neih ngei comment kisim lo ding hi. Tua tangin ah, lem i sak dan le mate, tua tangin ah, i siate in ah minute 8 banah a hun lem a om leh, sunsia tunna cih khawng i kigin beh nop leh tua siate na kiging khol hen la. In, tuni i vai khempeuh hoihtaka i zawh theih nading le Pasian i thupha piakna le ompihna, makaihna ngiat tawh gualzawhna i ngah nadingin ken thu ngetna khat hong nei ning maw? Vana om kote kong biak uh Pa Pasian, tunin Topa ka hih theih bangbang un nangma na sem in ah Topa, nangma thuman genin, nangma Lai Siangthote mite tungah sin khawm dingin ka kipat laitakun Kha Siangtho ompihna kong lunggulh uh hi, kong kisam uh hi. Topa, nang loin ko bangmah hih thei lo hi ung. Moses in, Topa, nang tawh nong pai kei leh hih pan kal khat zong kalsuan nuam kei ung a cih liang bangmah in Topa, nang lo tawh bangmah hih thei kei ung. Gualzawhna om lo hi Topa. A tawp dong hong zawhpih in. Hih Lai Siangtho sinna thupha hong piaksak in. A kihel ding siate muk le kam ngaihsutna a pumpi uh Kha Siangtho tawh hong tuamsak in. A za ngai khempeuhte adingin Topa, bil kong honna, lungsim kong honnate hisak in. Nangmah tawh kinainate hong hisak ngiat ta in. Hih thu teng ka Topa Jesu min suang kong ngen uh hi, vana om kote biak Pa Pasian aw. Amen. In, i nuntakna ah i thunget dante khatvei etkik, enkik ni ci hi i lesson at nawn. In, etkik huai peuhmah hi. I nuntakna thungetna in hong makaih hiam? Kei bang tun tua dingin thu ngen sansan ing. A beisa ka nuntakna khempeuh ka et ciangin thungetna in kei ka nuntakna hong makaih kisa lo hi. Topa ka ki-ap zah ding ki-ap kisa lo hi. Tu-in i lesson-te ka sim ciangin ka lungsim hong phawng thakthak hi. En, ni khat in ah bangzah vei thu i ngen hiam? Mate, lunggulh takin bangtan vei thu i ngen hiam? En, i nisim nuntakna ah hun man takin ah thu i ngen hiam? Ahih kei leh i kitangsap ciang bek a Topa kiangah thu a ngen maw? Tua bek tham loin ah Topa tungah lungdam i koh ding ciangin ah thu i ngen hiam? Tuate tunin i kingaihsut phatphat ding a kisam na hi hi. Zingsang tho tung thu ngen maw? Ahih kei leh man ciang peuh a thu ngen maw? Cihte a kipan i kidot kik ding tam mahmah hi. Khat veivei thu i nget ciangin ah Pasian gei mahmah a tung tawh i kibat hun zong om a, nuam i sak ngaungau hun zong om hi. Ahi zongin thu ngen leng hoih ding hi cih thei napi hang thunget i thadah hun zong om thei hi. I nget nop loh hun khawng zong om mawk ei guai, a bang hi mawk hiam? Thunget ding khawng i lawp loh hun khawng om thei hi. I nuntakna ah. Tua ahih manin ah tunin Topa tawh thungetna nuamsa kinken a i om theih nadingin ah, i lungsim ngaihsutnate hong kihon theih nadingin tunin i lesson in hih dan, hih dan in cin guideline pawlkhat hong pia hi. In tuate i nisim nuntakna zang pah, cing pah hi leng i nuntakna pen a prayer life, a thungen nuntakna tawh nungta ding hi hang. In thungen nuntakna tawh a nungta Lai Siangtho sunga i etteh ding mi tampi tak om hi. A beisa in i sin khin a, Daniel te, Elijah, i sin khin hi. Tu-in ah Elijah te ahi zongin, a khit ciangin ah Samuel i nu Hannah te i thungetnate ahi zongin tunipi kalin en kik ding hi. In tua ahih manin ah, i lesson te khat khit khat thupi mahmah in ah, tuni in ah, siate kim thei lo hi mah ta leh, tua siate tangin ah Sunday ni hong hilhsak thei, hong makaih dingin ah, Tulsa panin ah Upa Thang Kim hong kihel thei ahih manin ah nakpi tak lungdam hang. Tun aman Sunday ni ah Elijah, Sunday ka zuau hi, Sunday Sawm Lian ding hi zaw hi. Sia Sawm Lian hi zaw hi. Sia Sawm Lian in Sunday ah Elijah i thungetna zia maw taw, tua khempeuh Sia Sawm Lian in hong makaih ding hi. Sorry, again, khial khai ngei. Lungdam mahmah ei. Tuni-a lesson thulu pen Elijah haksat hunin thu ngen cih thulu hi-in ah, hih Sunday thulu ka muh ciang tha ngah mahmah ing. Bang hang hiam cih leh thungetna pen kei personal mahmah zong thupitna ka muh tampi om hi. Tua bek tham loin Elijah i nuntakna, Kumpi Masa a lian 19 le 18te sungah Pasian in Elijah a thungetna tungtawn a ompihnate tampi tak kimu hi. Tua ahih manin tuni-in ah kei personal mahmah zong, a diakdiakin ah Kumpi Masa a lian 18 sungah Elijah nuntakna tungtawnin thungetna thupitna kimu thei hi. Tua in ahih leh bang hiam cih leh Carmel mual tungah Lai Siangtho sim tampi tak thu-umte online pana hong enten i veka thei ding hi hang. Baal kamsang 450te tawh Carmel mual tungah Pasian man takpi, Pasian a nungta takpi kua om ding hiam cin test a kisinna ah Pasian in Pasian om takpi ahihna Elijah kamsangpa thungetna dawngin ah meikuang kamsang zuau tampite mah Pasian man ahihna Elijah kamsangpa thungetna tungtawnin kimukhia thei hi. Tua bek tham loin ah Elijah Pasian ompihna tua thungetna mu bek tham lo, tua khit ciangin ah amah zong ama nuntakna mihing mai mah bangin Pasian ompihna mu khin mah hi napi-in a neu 19na Kumpi Masa lian 19na sungah bang kimu thei hiam cih leh, Jezebel kumpinu lau in hong tai mawk hi. Message ngai in ah, hih kamsang zote na thah mah bangin nang zong kong thah loh mateng khawl lo hi ding hi ci-in message a ngah ciangin amah zong lau mahmah hi. Lau mahmah bek tham lo, a thungetna si nuam ing ci-in thu ngen mawk hi. Hih tegel a thungetna nih saikak leng, khat pen Pasian ompih nading ngen, Pasian in ompih. Baal kamsangte mai-ah Pasian man ahihna musak. Hih lai ahih leh thu a ngetna ahih leh a si nuam phial, a nuntakna Pasian la dinga thu ngen. Ahi hangin ah Pasian in ama thungetna dawng lo hi. Ama deih danin dawng lo. Ahi hang Pasian in ama dia hoihzaw, a nek ding, tua lau in a tai laitak a nek ding an pia in ah, ama na sem dingin ah sam lai hi. Hih Sunday lesson tu ABN ahi zong Hope Sabbath School te ka ngaih ciangin ah a lesson khat thupi mahmah a vekvua gen uh khat in bang hiam cih leh, Elijah Pasian ompihna mu in ah a thungetna ngah napi in lau in tai in a om hang, thu a nget ciang Pasian in na dawng veve hi. Elijah aw, bang hang hih lai-ah om na hiam? Bang hangin hih tengah bang hih na hiam ci-in ah Pasian in Elijah na hopih hi. Tuni-in Sunday lesson tungtawnin eite in bang lesson la thei ding hiam cih leh, i lungkham hunah, i lunggim hunah, i haksat hunah Pasian kiangah thu ngen leng, Pasian in Karmel mual tungah vangliatna a piak bang khat veivei hong pia ding a, khat veivei ciang i lungkham lunggim laitak silent a daihna tawh ei deih dan lian zong dawng lo thei ding hi. Ahi zong Pasian in i thungetna pen hong dawng pelmawh ding hi cih Sunday lesson tua hong theisak hi. Tuna siate tungah hunte ap kik ni. Lungdam ei. Tun a zomah Monday ah pai ni maw? Monday ah Tulsa pai ni na, Upa Thangpi tawh i thungetnate hong kidawng lo a bat takteh, huih laka a pau peuh i bat takteh cih thulu tawh hong kuppih ding Pa Thangpi sam ni, Pa Thangkim sam ni. A le thulu ah i thungetna hong dawng lo ding a bat ciang maw, ahih kei leh thungetna tawh kisai i lungkat, i thungetna hong kidawng maw kidawng lo cih i om milmel laitakin ah hih Lai Siangtho munte hong kipia ahih manin ah tuate en to ding hi hang ei. A masa penpen in ah i zakzaksa Lai Siangtho hong pia pah lian in, ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi, ci hi in. Ahi zongin ah ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi ci napi in, i nget khempeuh i ngah hiam ci-in kidong leh ngah khin lo hi hang, kici leuleu ding hi. I ngahte zong pawlkhat pen a kum tampi tak kitak ciangin ah i ngah pat khawng om kha ding hi. Tua hi in hih tawh kisai en suksuk lai dih ni. Tua leh bang hanga Lai Siangtho in ah khat veivei i thungetnate pen hong dawng lo tawh kibang i sakte koici bang dan hiam? Hong hilhcian nuam mahmah. Tua hi in ah hih lai mun ah Lai Siangtho hong piak pen en pah leng, Johan masa a lian 5 a neu 14na ah, bang hanga i thungetnate hong kidawng lo hiam cih leh tuate lakah tampi takte lakah khat khawng ci ni. I thungetnate pen ei deihna bang hi in ama deih dan ahih loh man zong hi thei hi, ci mawk hi. Tua man i thunget teh hong kipiak loh pen, Pasian hong dawn loh, hong piak loh pen ei i pum deih bek na hi thei in ah, ama i hong deihsak pen ngen lo kha i kha tam cih Lai Siangtho in ah hong na na hilh hi. Nung Sabbath School lesson ah discussion ah bang hong lut hiam cih leh, Pasian in i thungetna hong dawng maw hong dawng lo cih pen nidang lai in ah ci bek maw, i Sabbath School lesson nungkal ah pen Enoch te pen Pasian tawh kiho ngiat hi a, a kikhawl uh hi a, Mosi te pen Pasian tawh maitang kimu a kiho uh hi a. Tuhun takteh tua bang om nawn lo ahih manin ah ei i updan tek tawh a kipai hi mawk hi, cih pen dotna sung lut ahi ve. Hopihna kiza lian nawn lo ahih manin ah ei i teldan, ei mawhdan tek tawh a kipai hi, cih hih thusunna, hih kuppihna pen, hih dotna pen ken bangci dawn ka hiam cih leh, a man ding tawh kibangin man kei deuh e ci kai ve. Siaten zong na ngaihsutsak un la, ka gen dan pen a man kei kha diam? Nidang a te, siampite, kamsangte bil ah kihopih mah uh hi ci ni. Ahi hangin ah tu-in ah zong hong hopih hi ci kai ve. Hong hopihna nam thum ka na kuppih a, a masa pen in ah Lai Siangtho simna pan hong hopih hi. A nihna ah kamsangnu lai atte, kamsangte lai atte i simna pan hong hopih hi. Tua khit takteh a thumna, thungetna tawh, hih thu thum i thuah nak leh a kiho hiang, ci-in ah ka na dawng hi. Ahi zongin ah siapiten nong thukimpih zawh kei uh leh tua pen thukhat hi in cin. Cihnopna ah Topa in pen hong dawng lua, kihopih thei lua cih pen i lesson in ah hong sinsak nuam. Hih lai munah bangci hiam cih leh, hih lai munah Hannah i nuntakna hong lak in ah, Hannah i nuntakna zong tawm hong dawksak in ah bangci hiam cih leh, Hannah i cih pen tacing hi in ah, a mawk cin zong hi lo in, Pasian in a naubu a na khaksak na hi mawk hi. Hi mah ta se leh a tawpna ah amau i innkuan vai tawh kisai zongin ah, a tawpna ciangin ah nau hong deih mahmah ahih manin ah, nau pen, ta pen a kum tampi tak hong ngen hi. Ahi zongin ah kum tampi tak a ngen hangin ah ngah pak lo, an ne zo lo, tui dawn zo lo liangin ah thu ngen in ah om a. Bangzah ta thu ngen hiam cih leh, siampi Eli nangawn i a hai maw le cih zah dong ding ciang dong a, mite telkhialh ding zah ciang dong a thu ngen. Hih nu pen a hai hiam? A thunget dan koici dan hiam ci-in ah, mi muhna a hai maw le cih zah dong ding ciangin ah Hannah in ah thu na na ngen hi. Cihnopna a beidon mahmah takteh thu na ngen a, thungetna bek hi lo a tawpna kamciam zong na na ngen lai hi. Topa ka thungetna nong dawn a, ta nong piak a leh Topa a dingin ah kong ap ding hi ci-in ah na kamciam hi. Hih lai munah bang lesson pia zel hiam cih leh, haksatna, cihmawhna, beidonna khat in teh tak ciangin ah mite in hai maw le cih zah dong a thu i nget kei a leh i thungetna pen tawmkhat muibun nai lo kha ding ahi tam maw cih khawng zong hong hilh in. Ahi hangin ah ei a pen tua hi lo zaw in ah, haksatna khatpeuh, cihmawhna, beidonna khatpeuh i neih takteh mite in zukham maw le cih zah dong ding a thungen dan hong mu lo zaw in, hih pa i zukham dan pen hai vai sia cih bang zah in ah hong leh muh zaw. Mate, cihnopna, zu le sa tungah kitu in ah, tua lai mun panin ah, aw, hih nu pen, hih pa pen a hai zukham dan zah dong a thu ngen hong kici lo zaw in, i cihmawh i beidon tak ciang a zu tungah i tut pen a zukham dan aw nak hai vai tak e ci-in ah hong kileh etsak zaw kha thei citciat sese hi. Hi-in ah hih lai munah thu hong ngetnget, hong ngetnget tak ciangin ah, a tawpna tak ciangin ah Pasian in ah a thungetna na na dawng a, tua thungetna a dawn pak na, nai nohna zong pen ama i upna picin nading hi ci-in ah Pasian in ah hih lai munah a thungetna a dawn hakna nangawn zong pen phattuamna ahi ngiat dingin ah na na pia hi. Khat veivei tak ciangin ah ei deih dan kingen in ah, ahi hangin ah Pasian i hong phal dan, hong deihsak dan koi dan hi tam maw cih pen kiphawk kha lo zel hi ci-in ah hih lai munah lesson in ah hong hilh leuleu in ah, Mate a lian 6 a neu 10na zong hong pia in ah, tua lai bang na ci hiam cih leh, kei deihna bang hi lo in ah, Topa nang deihna bang hi ta hen ci-in ah thu na nget uh teh na ngen un ci mawk hi. Nang deihna bang ci-a i kizawh kei a leh ei pen a bang ciam a huaiham tavuantu khat hong suak kik ahih manin ah, Topa nang deihna bang hi hen ci-in ah thu na nget uh takteh, tua bangin thu na ngen lo na, na kizo un cih pen Mate Lai Siangtho sungah zong hong hilh leuleu hi. Tuate bang hanga i thungetna pen Topan dawng lo hiam cih tak ciangin ah, ei nopsuak nading bek kingen ahih manin kingah lo, hong pia lo, na hi leuleu zel hi ci. I thungetna ei phattuam nading bek hiam? James a lian 4 a neu 3 zong ong na pia leuleu hi. Tua ahih manin ah i thunget tak ciangin ah i kingaihsut mahmah ding tuni-in ah warning tampi tak ong pia hi ci pen ong gen nuam hi. Hih Lai Siangtho mun Johan ma, sorry, Johan a lian 15 a neu 7na sung en lehang, kei tawh hong kizom unla, tua hileh na deih peuhpeuh uh hong ngen leu cin na ngah ding uh hi, ci hi ve. A masa penpen in ah amah tawh kizop ding hong deih a, tua khit takteh na nget peuhpeuh uh tua hileh kong pia ding hi, ci hi. Hih Lai Siangtho mun pen thupi ka sak mahmah khat hi-in ah hong hawm kik ning, khat bek repeat kik ning ei. A masa penpen ah kei tawh hong kizom le uh cin, na nget uh takteh, nong nget uh takteh na deih peuhpeuh kong ngen, kong pia ding hi a cihna munah amah tawh kizop tak ciangin ah na deih peuhpeuh kong pia ding hi a cih pen a lakdan na siam unla, i deih peuhpeuh hi loin amah tawh kizom i hih tak cianga amah tawh a kizomnate bek hong pia ding hi sia hi. Hih theology pen maw, thuk mahmah hi. Amah tawh kizom ding hi tak cianga amah tawh a kizomnate bek aman pia ding hi. Hi se ai maw? Amah tawh kizom ding ci takteh aman bang deih a bang deih lo hiam cih ngaihsun lo a, i deih peuhpeuh i nget aman pia tuan ding hi lo. Amah tawh kizom ding hi tak cianga amah tawh a kizom namte bek hong pia ding cih pen thupi sa lua mahmah, kan hong repeat kha zawzen hi, ci hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah thu na nget uh tak ciang zong upna le muanna bek tawh thu ngen un. Hebru Lai Siangtho James hong pia, i kim i pam ah khat veivei tak ciangin ah pawlkhatte in ah huhna hong ngen in, hong muang bang hi napi in ei zong hong ap in, midang zong na ap se uh ahi ve. Tua pen kideih het lo. Tua pen kideih het lo. Ei hong sawl leh a vekpi in hong sawl leh maw, hong ap leh. Ahi hanga ei hong muang dan lo, hong muang dan lulu, hong muang do lan lulu khat a om in, midang zong na na sawl suah tak cianga ei pen aw, hong muang het lo hi ta maw ci-in ah i lungsim na neu thei hi. Pasian in zong tua bang deih het lo. Muanna takpi tawh, upna takpi tawh thu na na ngen un, ci hi. Tuni-in ah a tawpna lamah khup ni in ah i nai zong paito zatzat in ah Peter masa a lian 5 a neu 6 zong hong pia in ah bang na ci hiam cih leh, Topa in thungetna hong dawn kei a, hong piak hak leh zong ei hong muang nai lo hi. Hong pia mah leh zong a zat dan siam nai lo ding ahih takteh ci-in ah hong muang nai lo a, hong pia lo hi cih zong hong gen in. Rom a lian 8 a neu 28 hong pia in, bang le bang le hong pia hak a, hong pia kei a, hong pia baih zongin ama khut sungah i kiam nak leh ama i deihna bangbang in ah hong zek pa in, a sia i tuak phial leh zong tua a sia sung panin a hoih penpen mah in ah hong kalsuanpih veve hi cih pen i lesson in hong hilh hi. Tuni-in ah i gen a kicing kei mah leh zong Topa'n a kicing dingin ah hong zasak, hong telsak ta hen. Lungdam mahmah hi. Topa'n thupha pia hen aw. Kician tak le kitel taka hilhcianna hong gensak Pa Thang Kim tungah nakpi tak lungdam hang. Tu laitakin ah i Facebook ahi zongin YouTube i live na panin ah kei a panin ah hong en mi 72 bang kipha hi. Lungdam mahmah hi hang. In thugen i siate siam, siam lo cih hi lo a, hih in bang lak hiam cih leh i pawlpi mite in Pasian thu gilkial taktak hi, dangtak hi cih hi zaw hi. In siam man hong ngai hi leu cin hih zah in hong ngai lo ding hi uh teh. In ko teng lian bang zong a siam pen kuamah om tuan kei ung. Ahi zongin Pasian thu na lunggulhna uh, na dangtakna uh, na gilkialna uh kimu hi. Tun 79 kahto hi. In lungdam mahmah hang. A za ngai hong en hong ngai khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In Tuesday ni-ah Topa aw, Jesu aw, kote thunget dan hong hilh in. Hih pen nungzuite kammal hi. Nungzuite hun lai-in ah, Topa Jesu hun lai-in ah, bang dan pen, thunget dan pen mipite in pakta hiam cih leh, thunget dan ding, hun kipat ciang thunget dan ding, mi inn ah cinat ciang pai ciang thunget dan ding ci-in baihat ngiatin, lai-in gualin ah baihat ngiatin, i kammal hoih theithei tawh zemin mipi mai-ah a zaknop ding te cih danin ah saupipi a kingente Topa Jesu hun lai mahmah in mipite in na pakta in popular mahmah hi. Kammal hoih pipi le mite zaknop ding thu tuamtuam tawh thu ngen in ah, mate, in tu hun takteh thunget siam mah siam lo mah i neih bangmah in amau hun lai-in zong tua bang na om hi. Ahi zongin nungzuite in Topa Jesu en zel uh hi. Topa Jesu thunget zia a na et tak uh tak ciangin tua lai-a mi popular te i thunget dan le Topa Jesu thunget dan kibang lo hi. In tua ahih manin amaute in Topa Jesu kiangah, ko zong nangma thunget dan hong hilh in, ci-a a na ngen ahi hi. In tuni in zong Topa Jesu thunget dan ei Adventist ten a zangzaw hi hang. A pualamah pawlkhatte zaknopin mite adingin ah kam ol in ah, dangnal in ah, mite zaknop dingin i nget pen Topa Jesu a tawh a kibang tam maw cih khat ka lungsimah hong om hi. In Topa Jesu hong thunget hilh dan pen tom mahmah in ah siang mahmah hi. Topa Jesu in a sau theithei kam nawngkai khawng na zang kei un, hong ci hi. Thu na nget uh ciangin note in kongkhak khak in ah gamdaihna thu na ngen un, ci-in hong hilh hi. Topa Jesu in a thungetna sungah nisima i kitangsap teng bek i nget ziau ding le lungsim takpi tawh i pulak ding Topa Jesu in hong hilh hi. In vantunga om kote i Pa aw, hong cisak hi. Pa cih kammal tawh hong vawhsak hi. Tua in bang limla hiam cih leh dena i gen, amah le ei kizopna, pa ta banga kizopna, itna tawh kizopna tua hong kipsak hi. Ko Abraham Pasian, Isaac Pasian ci-in ah tampi tak a pholak zong om kha thei, khial lo ding hi hang. Khial hi ci tuan keng, ahi hang Topa Jesu hong pulakna thu i nget takteh, Pa aw cih ngiat in ah hong kammal hong vawhsak hi. Tua Pa pen na lungtang sunga na neih, na nuntakna, na Pa ahih lam i phawk ding kisam hi. In thu i nget tak ciangin, a vanglian mahmah Pasian hi mah taleh pate dinmunah amah dinga tapa khat in pa tungah thu a ngen i hih lam i phawk ding Topa Jesu in hong hilh ahi hi. In tua bek tham loin a nihna, chat nihna bang pia hiam cih leh, na min siangtho ta hen, kipahtawi ta hen, ci-in ah thu hong ngensak hi. Tua in bang limla hiam cih leh Topa Pasian i min pen, a min i cih pen ama i character, a zia tong teng a lak hi a, Pasian i sianthona, Pasian i dikna, Pasian thumanna khempeuh, tua khempeuh ei mahmah ngiatin unkhan mataw, tua khempeuh i pulakna hong theisak ahi hi. In Pasian siangtho ahih manin, Pasian thuman ahih manin, zahtakna tak tawh ho ding, zahtakna tak tawh ama mai-ah kun ding cih hong pulakna ahi hi. Tua khit tak ciangin thumna ah, na gam hong piang ta hen, ci-in thu hong ngensak hi. Na gam a cih tak ciangin ah, a tomin gen leng tu laitakin ah nangma lungtang, kei lungtanga hong phuh gam, tua pen hehpihna kumpi gam kici a, Kingdom of Grace kici a, tua ei mahmah lungtang sungah hong kiphuh nading, tua bek tham loin nihveina hong kum tak ciangin a vang a minthang kumpi gam hong kiphuh nading hih tegel nget khat a hong ngen khawmsak ahi hi. In nisim in ah a thakin ah i lungtang sungah Topa Jesu hehpihna kumpi gam a thakah a kiphut dingin thu a ngen dingin Topa in hong sawl ahi hi. Lina ah, vantungah na deihna kicin mah bangin leitungah zong kicing ta hen, cih ngetna ahi hi. Tua in bang hiam cih leh ama sungah i nuntakna khempeuh surrender ding, ap ding, ki-ap ding cih hong hi a, ama deihna bangin a nungta ding cih tua ei le ei Topa tungah ki-apna, kamciam piakna ahi hi. Vantungah na deihna bangman kei tungah kicing ta hen, leitungah kicing ta hen, na thu ka mang ding hi, nang cih bangbang hi ding hi ci-a ki-apna hi. Tua khit tak ciangin ah, tuni ka khamkhop ding an hong pia in ci-in thu hong ngensak hi. Hih pen i leitung an nek bek hi lo a, i kha lam a ding, an nih a ding hong ngensak ahi hi. Kamsangnu in bang ci hiam cih leh, hotkhiatna i cih pen nisialin renew den ding hi ci hi. Gupkhiatna kitan thei lo cih banga, ken khatvei lai-in January kha ni 1 ni-in kum khat ai thu ngen khin ing cih dan tawh a piang lo. Nisiala a thak a thak a ngen den dingin Topan hong sawl ahi hi. En, i nisim nuntakna a ding ahi zongin, kha lam a ding ahi zongin, nisimin a thak ki-ap dingin Topan hong sawl hi. A ngana, midangte in kote tungah mawhna hong bawl ka maisak uh bangin kote mawhna zong maisak in ci hi. Hih tawh kisai-in den ciangin a zaizaw hong kigen kha lai kha in cin, i lungtang sungah mawhna i vom leh, a mang lai-in ah mawhna khat sungah nop i sak laiteng i thungetna hong dawng lo hi ci. Cherish in sin. Mawhna sungah, tua ahih manin i lungtang sungah mawhna i vom veuvau leh Topan i thungetna hong dawng lo hi ci hi. Thungetna na pai ding tak ciangin ah, na ciah kik in, na phawk khak leh ciah kik in la kilemna bawl in hong ci hi. Tua ahih manin tuni-in i nisim nuntakna Topa kiangah thungetna i lut tak ciang, ei le ei kisit masa ding a, ken midangte mawhna ka maisak zo hiam? Topa kiangah mawhmaina ngen ding ka hih teh kei e leh cih i kiphawk ding. A gukna ah, mawhzol khialkhemna le gilopa kiang pan hong kem in ci-in thu hong ngensak hi. Hih pen i kha lam a dinga thungetna ahi hi. I kha lam a dingin Pasian hong cinna, Pasian hong kepna, Kha Siangtho makaihna lo tawh kigualzo lo ding ahihna, mawhzol khialkhemna pen ei thatangin do zo lo i hihna, Kha Siangtho lo tawh mapang zo lo ding i hihnate kiphawk a, nisiala Kha Siangtho makaihna le Pasian kepna dalna sungah i kha lam, i leitung pumpi na khempeuh ki-ap nading thuhilhna hi. Tua bek tham lo-in ah, ukzawhna, vangliatna, minthanna nei tawntung ta in ci-in ah thu hong ngensak hi. In thu, ciamnuih thugen siam Sia Thawn in mo kipi in ah, a mo ken bang ahi a, a cih leh ukzawhna, vangliatna, minthanna mo ken hi a cih dan in ah, pawlkhat pen ukzawhna, minthanna tawh mo ken ahi phial zongin, tuni-in i gen nop tua hi kei in, Pasian ukna, Pasian ukzawhna ei sungah i om hiam, en i mang hiam? Pasian vangliatna, Pasian minthanna a tawntungin a om den ding cihnopna, dawimangpa in Pasian langpang den hi, nisialin do den kei hi. In tuate khempeuh ah en Topa tawh mapang khawm a, a do den ding hiam? Nang hangin ah, kei hangin ah Pasian a minthang ding hiam? Nang hangin, kei hangin Pasian vangliatna, minthanna a kilang ding hiam cih, tua teng phawk a thunget ding Topa in hong hilh hi cih, tua teng gen nuam bang ei, lungdam ei. Tu laitakin ah, Topa in thupha hong pia in ah, live hong en 94 bang a kahto ahih manin ah, nakpi tak lungdam hang. Hong en, hong za, hong ngai khempeuh Topa in hong hon hen la, tuni in ah Topa thungetna nisial in ah i lungsim sungah vom in ki-ap den dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tun a zom ah Wednesday ni ah pai ni. Wednesday ni hong makaih dingin ah Atlanta sia Pastor Suan Mang in hong makaih ding hi, tun amah sam ni. Lungdam hang ei siate, siam thei mahmah hang ei, Topa Kha Siangtho in hong makaihna maw. Minute 10 ta, minute 10 ta. I to deuhdeuh in tun kei zong 9 le minute 20 ah hong khawl ning maw. In Wednesday ah phatna, pulakna, thumna, lungdam kohna ci. thu i nget tak ciang hih teng hel hamtang ding ci. A milak le ngetna tuam vilvel om le bel hih teng kihel daudau thei kim ken cin. Topa Jesu gen bangin ah khan sung khawngah ei kia i nget ciang hamtang ding hi cih maw. Tua takteh mimal i zong, innkuan i zong, pawlpi zong Pasian pen kizuan thei a, i zuat takteh zahtakna lianpi le lawm bangin ah kizuan thei hi ci. Lawm i cih takteh lawm ci takteh maw taw. Lawm cin mai ngap gawp in ah a ip khawng sawksak in lawm nang taih dih ve cin ah i lawmte khawng khawt thapai cih khawng lampang hi lo zaw a. Thu i nget tak ciangin ah, lungdam i koh tak ciangin, i thum tak ciangin ah Pasian pen mai ngap ding ci ni in ah. A gentehna cina khat in ah khukdinsa thu ngen zo lo kha thei dih ei ve. Ahi hang Pasian pen lawm bangah kinei thei cia, Topa aw, ka dinmun hong thei teh ngap zong tut ngap keng. Ahi zongin ah thu ngen ing cia, i lungsim bek ahi zong, i mukphun ahi zongin ah kingen thei hi. Cihnopna hi zaw, lawm citakte bangin ah Pasian mai ngap ding. Mai ngap lo liang a hih zanzan cih hi lo diang a, a cina i hih kei a, a lem ahih nak leh lah zahtak theih tawp pan ah zahtak in ah vantung mite bangin ah ei kia bang hi leng khupbawh liuleu tang hial a i nget ding zong hi zaw lai hi. Mi lak mun lak a bel a mun a mual zui in ah i om dan khat om zaw in cin maw. Ei kia in ah gamdaih thunget khawng i neih ciang cin hi maw. Tua hi in ah thunget hun pen bang ci dih a, thunget dan maw. Thallupa thunget kingah lo, khukdin bek kingah cih, dinsa kingah lo cih bang om tuan lo in ah, ei i dinmun ah a lem penpen. Ahi hang ngap pipi in ah bel ahi ziau khawng hi thei lo dih a, zahtak bawl pen a nget ding tua thunget in ah position lian tuam neih lo hi cih. Tua zah dongin Pasian in eite hong telsiam hi cih lawm hoih ahihna tua phawk ni maw. Tete thu nihna, thunget pen haksa kisa kim maw. Pasian thuzui tektek in ah bang hang hiam cih leh thunget cih khawng, lungdam koh cih khawng, mawhna thumna cih khawng maw taw, phatna cih khawng, pahtawina cih khawng a puatham ciangciang bel nuam in ah thunget pen a duena kisam, a duena zat kul. Cih takteh lungsim tamzan mah hi thapai in cin. Ei pau in a sunglam pan ah lungtang thusuak lian a om ngeu kei leh thu ngen den ding cih pen baih lo. Minute 8 thu i nget zawh loh pen a duena zang lo hi ciang a, i khuk khawng na mahmah tai ve. Ahi hang tua i zat theih tak ciang a nai 8 na sem zo leuleu hi ve. Tua ciang Pasian pen thaman a mana pia pa hi in, minute 8 i ngah zawh, i nget zawh leh minute 8 man hong pia ding in ah, nai 8 na i sep zawh leh nai 8 thaman kingah. Ahi hang nai 10 na sem zo leng a chengpu nai 2 bang hi lam gampite bang maw. Tua a chengpu man zong kingah beh lai kihampha maw. Ahi hang minute 10 thu ngen zo lai leng zong Pasian zong nuam zaw lai kha thei ding maw te. Topa Jesu amah lian bangin bel nai khatkhat a ngen hi in ah. Tua hi tak ciang a ka thunget le ka nasep ci in ah tehkak zel kul ding dan hi maw. Tua takteh lungdam koh i cih zong mi phat pak, la siam taktak ci, na thugen tha ngah taktak i ngei ci pen nuam mahmah hi ve. A sunglam pan hi khol lo ahih ciang a, ang kikhel khol lo hi ve. Tua thugen tawh a sunglam pan hi lo ahih ciang, ang mi khat pahtawi ngeungeu ding ci pen baih lo hi leuleu maw. Ei zong i hihna ciang khat om kisa tek i ciang a, hihte zong nakpi takin ah a kisam ahihna. Tua hi leh mi khat mawhna maisak e leh tua zong hong maisak i ngei cih pen baih napi in, a kum kik takteh nidangin zong khatvei bel hong hi khial khin uh cin, tua pen a nih veina i ci tak e maw. Thuk bel hong thuk nai sam kei ning. Ahi hang nungkum lamah phawk giugiau mawk hi ciang a, a khat veina pan a nih veina kah in a thum veina kah to ei a pen a maisak hi lo. Ei le ei kikhem hi a ngei tua. Pasian a khem maw. Sagih mun 70 vei cih pen Topa Jesu thuhilhna hi na. A patna pan pan kik den le mawhsial in a khat veina hi den kei le kua heh mawk ding. A khat veina hin pen nop e, a thum veina ciangte haksa ta e. Tua cianga hihte zong mi mawhna i maisak bek dom lo in ah, a mawhte i mawh a mai nadingin Pasian tungah thumsak ding hi ci to lai hi ve. Thu kei mate tua bel. Hia pa mawhna maisak ing Topa. Nang zong na maisak nadingin ah hong thumsak ing ei. Cia bonus i piak toh ding bel haksa veve ta hi ve. Piangthak lo khat a ding, sunglam pana thusuak zang lo khat a ding maw. Tua cia Topa hong hilhna pen tua bang muk dawn ciang hi lo a, sunglam pana thusuak, sunglam tha zat ding, kha tha ci mai ni maw. Tua ngeungeu ding hi ci mate. In tua le Pasian kiangah thu i nget ciang, Topa tua thupha nong piak leh bek na thu hong mang ning mate. Pa aw, gam teng lam teng na neihsa teng, go teng gam teng nong luahsak ding leh bek kei na ta hoih hi ding hi, i cih vial khak loh ding mate. En a thupha suk thapa in ah, tua hi leh a thu mang nuam pan, a thupha teng suk tol in ah a thu mang lo lai mate. Tapa taimangpa banga tuate pen a pualam tha a zang hi a, a yang a kisik kik takteh a sunglam tha zang ahih manin tapa taimangpa kisang kik zo hi. Ei zong tua dinmun ah kihi kha thei ding hi. Tua ahih manin ah hih takah James a lian 4 a neu 3 tenin Sia Thang Kim in hong gen khin a, nih pan sim le hang, a thu in gen ni maw. Note leitung nate deih in huaiham lua liang na hih manun kitawng kilai-in na kithat zawzen uh hi ci maw taw. Tuni tu hun a thupiang leitungah maw a kua ci khang, za kituh, sum kideih gawh, damiah kitaih mate. Thauvui thautang tawh, sita nai tawh, luang tawh, ban tawh i khek ziahziah pen huaiham lua lianga leitung na deih hi uh teh ci hi ve. A taktakin ah ngen lo na hih ciang uh a, a ngah lo hi lel uh teh. Ngen sunsun leu cin zong nomau noptuam nading bekbek ngen na hih ciang uh a, deihtaka ngen in i ngah khit teh Pasian taisan leltak hi cianga, tua hanga a ngah lo hi uh teh. Omkhawm in nuamsa in lungdam lua in ah biakinn pai man lo. A tuni pen buai kei ung ei, nek khawm khat ka bawl uh leh ci pong in ah ci ahi zong, dah lo leng zong tua mah. Tua mah Pasian a pen nung a nihna lamah koih kha pahpah, nung hei zong ci kei ni in ah, masak zo mahmah lo. U sung nau sung khawlkhop khat om leh zung kikholh pak in ah, tuni pen hong zekai nung ei, pai loh tawh kizo. Sanggam thu pen Pasian sang thupi sa zaw hi pah phot hi cianga, lumuh i pen Pasian thuzuihna sang ka tanukna teu hi mawk in ah ci kengkang hi cianga, thupha pen kingah zo lo. Ahi hang lungdam kiko zo lo, thu kingen zo lo, mawh kimaisak zo lo. Bang hang? A pualam vive bek zang, sunglam thu zang zo lo maw taw. Tua hi tak cianga hihte hangin ah i thupha ngah ding tampi kitan hi kha ding hi cih pen tuni i thusinna nong sitsuk in ah minute 1 kuam nei lai hangin ah. In hih Pasian hih takah mihoihte thungetna in vang nei a, na lianpi sem zo hi ci. James a lian 5:16 in mihoih i cih kua tua leh Pasian deih dana kiniamkhiat a, Topa tua kong nget teng deih mahmah ing in, ahi zongin ah nangma deihna bang hi zaw ta hen, nong piak kei zong amen ing a cite mihoih sa hi a, a kiguang hi. Tua lo i tang suk kei ciangah tua pen bel Topa in zong hong dek thei lua na hi maw taw. Tua hi na, hih khui kik ni maw, phatna, phattak ciang ahihna, tua takteh, a kul bangin a thumna, lungdam kohna, ngetnate, Topa tungah pahtawinate mate, tuate halhsiah nei kei in ah gawmkhawm tangtang ni, amah pen i bangkim hi cih tawh khum ni maw. Tun i siaten a zom in ah hun hong la to ding uh hi ci ni leh lungdam hang ei. Lungdam ei le. Tas kician tak kicing tak a hong hilh siapa tung lungdam. Tun Thursday ni ah mataw thungetna tawh kisai dothuai, phawkhuai, thupi pawlkhat Thursday ni ah a khupna zong hi, lesson a khupna zong hi in ah thupi mahmah hi. Hong makaih dingin ah Atlanta pan Pa Mangbawi, Sia Mangbawi, cial ni maw. Lungdam peuhmah hang ei leh, tukal lesson limlim pen i tel beh nop a leh Ellen G. White i laigelh Pray cih laibu khat om in ah, tua Mikang lai ei lai tawh zong kilet khikhin ahi zong kithohkhen ai kei le kilawm. Tua laibu sungah na na sim beh leu cin thungetna tawh kisai nidangah i tel loh i phawk loh tampite tua sungah om ahih manin ah tua khat na na sim beh un ci-in ah hong pulak nuam ing. Thungetna tawh kisai a dang dotnate ci-in ah dotna khat, nih, thum, li, nga, dotna nga om ei tua Thursday ah. Dotna nambat khat. Pasian in na khempeuh thei khin ahih leh bang hang thu ngen ding i hiam? Hih dotna pen thupi mahmah. Pasian na khempeuh thei khin, ei thunget kul ding a hiam? I nu le i pa hau mahmah ding, ka nu le ka pa hau lele ken an ne kei ning ci pong mawk leng i gil a vah tam maw? Tua tawh hong kibang pian ei ve maw? Pasian na khempeuh thei khin hi, bang hang thu ngen ding? Thungetna i cih pen bang hiam cih leh, en thu ngen i cih ciang nget ding bekbek i lungsimah om den ken i phiatkhiat ding ka deih pen thu ngen i cih teh nget ding cih hi lo zong thu ngen i cih pen Pasian tawh kihona, kizopna, kilawmtatna hi cih tua i hei zawk ding tua deih ing ei maw? Thu ngen i cih ciang nget ding bek a tuat kha den ken Pasian tawh holimna, kizopna, kilawmtatna hi cih i phawk ding tua deih ing. Khristu kiangzotna laimai 93na ah Ellen G. bang gen hiam cih leh, eite bang hiam ci-a Pasian tawh i pulak ding pen a thupi masa hi kei zaw in ah, ahi zong Pasian pen i lungtangah i san theih ding tua pen a thupi masa zaw hi ci maw? In tua tak ciangah thu i nget tak ciangah en Pasian i ei kiangah a kaisuk a samsuk cih hi lo zaw a, ama kiangah ei a va kilamto, a va kingato, a va omto hi zaw hi hang ci. Tua hi ciangah thu i nget pen, ken tu tung ngah kei ngei, ka thunget ngah kei ngei cih dan lamte pawl hi lo zong thungetna i cih pen Topa tawh kizopna, Topa tawh kiholimna, Topa tawh kilawmtatna hi in ah Pasian na khempeuh thei khin mah hi. A hang thu nget kul ding hiam cih peuhmah na lungsim ah ngaihsun kha kei un. Thungen lo mi khat pen Pasian tawh kiho nuam lo, Pasian tawh kikhawl nuam lo cihna hi lel hi. Pasian theihna pen a theihna hi ve aw. A hang nang tua Pasian theihna tawh thu ngen kei lecin nang le Pasian kikal na kizopna pen khing ding, dai ding, muat ding hi lel hi. Tua hi in ah thu i nget tak ciangin ah ei a ding, ei phattuam nading le ei hoih nading hi zaw in ah, tua hanga Pasian i lungsim khempeuh hong thei khin hi mah man mah hi. Ahi zong i thungetna pen Pasian tawh kinai semsem nading. Tua tak ciangin ah bang thupi mahmah hiam cih leh thu i ngetna ah Pasian pen eite tawh kinai taka i laksukna, eite tawh amah i kizopna ah thuk taka i kikholhna lahna hi. Tua hi ciah ei mihingte pen mawh nei hih manin ah a siangtho mahmah Pasian mai-ah holimna, kilawmtatna i neih teh i kam in cin lo ahih manin ah Kha Siangtho in ah palai hong sepsak hi. Eite adingin ah tauna tawh hong thumsak hi. Roma a lian 8 a neu 26, 27na. Tua hi ciangin ah Pasian in na khempeuh thei khin hi, bang hang thu ngen ding hiam cih dotna i neih a leh Pasian pen thupi ngaihsut lo zaw a, nang pen na ut bang na om dingin Pasian in nang pen na deih bangbang hong pia ding cih a lamen giugiau hi zaw na hih manin ah a kiphasak simsim hi teh. Tua ahih manin ah Pasian in na khempeuh thei khin mah hi. Ahi zong Pasian it a ngai a na hih a leh na lungsim na sunkhiat kul hi. It i ngaih kiang khat ah i lungsim i sunkhiat pen nuam mahmah hi. Zong i kha muang tuam hi. Tua ahih manin Pasian in na khempeuh thei khin hi cih tawh thu ngen nuam lua na om mawkmawk leh Pasian a it lo hi zaw ding hi teh. Dotna nambat nihna, i vai khempeuh senpi lem, i cidam sum zong nei lel, vai khat peuhpeuh kitasam om lo. Tua hi leh bang hang thu ngen ding hiam ci leuleu. Hih pen thupi mahmah ta leuleu ei ve. I bill la pia zo lel, i si la dam lel, ankam la lim lel, tua hi leh thu nget kul se ding hiam? Ute naute, i kisapte bek thu ngen nuam pongmawk in tua pang hi thei ngei lo ve. Mi pawlkhatte a senpi uh ciang phawk khol lo in ah, kisapna khat a nei uh ciang hong ho duaiduai khawngte pen na muhna khat uh hong tuam pian pah ding ahi ve maw. In nang senpi le nang cidam le nang i lawhcinna hanga thu ngen lo ding cih pen kiphatsakna hi. Tua hi ciangah kiphatsakna i neihna in ah Pasian tawh i kizopna pen nakpi takin hong daltan hi. Tua mah bangin ah a kiphasak mite in ah pen a muibun, a vanglian thungetna nunzia pen nei thei ngei lo ding hi ta. Bang hiam cih leh i kiphatsak tak ciangin ah ei le i kisapna kimu nawn lo. Ei le i hihna kitel nawn lo i ciangah, kei Pasian tawh ka kizopna hi ciang hi, Pasian ka kisapna hi ciang hi cih pen i kiphatsakna hong daltan ahih manin ah eite pen kiphatsakna hangin ah Pasian tawh kizopna mual semsem ding hi. Tua ahih manin mawh nei het lo vantung mite na lengin zong Pasian min phat ngeungeu sam ahih teh ei mawhna lakah om mihingte dingin ah Pasian min i phat ding le i pahtawi ding le Pasian tawh holim ding pen thupi kan zaw lo ding a hiam? Mate, Mate lian 5 a neu 6, Isaiah 44 a neu 3 te hehpihna tawh na na simsak un la, i hun om lo ahih teh. Tua ciang dotna thumna ah, thungetna ah upna i mapanna bang a hiam? Hebru lian 11 a neu 6 sungah upna lo buangin Pasian lungkimsak zo lo hi cin a nuai-ah simsuk lai le hang, Pasian kiang a zuan mite in ah Pasian pen om takpi hi cih thei a, tua Pasian kiang a zuan mite Pasian thaman pia hi cih pen a up ding uh thupi mahmah hi ci ngeu mawk ahi ve. Thungetna maw, ute naute, thupit mahmah khat pen upna in pen a vanglian nasepna lianpi khat nei ahi ve. In gentehna, Topa guah hong zusak in ci-in tua khit lianah a vak khia ding pen kawlkhu na puak kei le na thungetna pen upna a pa lo hi cihna hi pa hi ve. Topa guah hong zusak in na cih a leh tua khit ciang inn pua vak khia ding na hih leh kawlkhu khat na puak ding hi pa hi ve. Upna i cih tua hi maw? Tua i cianga i thungetna ah upna pen nakpi taka a kisam mahmah thu le a kul mahmah thu hi a, Marka lian 11 a neu 24 sungah na lunggulh a om bangin ah thu ngen un, upna tawh thu ngen un, tua hileh ngah takpi ding hi ci lametna tawh ngen un, tua hileh na ngah takpi ding uh hi cin Topa Jesu in a gen hi. In a hiangin ah khat veivei ciang Sia Thawn mah gen kik zel nin a thugen hoih ka sak khat. Cina thu ngetsak in a ciahkhiat uh teh, i cina bel khan zo nawn kei mawk in teh peuh kici thuaithuai thei mawk ei maw? Tua i cianga thu ngen i hih ciangin ah tua i thungetna ah a vanglian na lamdang hong sem thei pen a laizangah a thupi mahmah pen upna hi. Tua ahih manin tua upna pen thungetna a kitangsam mahmah thu hi cih pen i tel ding thupi mahmah hi. In Ellen G. White in ah Education laibu 257 le 258na hong gen in ah, tua dena kong gen teng mah hi in, Topa kamciamte, Pasian kamciamte pen upna tawh i nget ding hi a ci hi ve. In tua hong kamciam a thuphate pen man maw man lo maw ci i sit teltal zong kul se lo hi ci hi ve. Hih pen thupi mahmah in ah, Pasian i deihna banga thu i nget ding thupi mahmah hi ci. Ute naute, lesson khan ciang na na kikum un la, tua le Pasian deihna bang i nget ding a thupitna, Pasian deihna i cih bang a hiam, Pasian lungsim bang deihna ngen ding cih bang a hiam cih na na kikum un. Dotna lina ah kuate tawh thu ngen ding ka hiam? A masa penpen ah lesson siapi nu in ah, a masa penpen, a thupi penpen ah nang mimal Pasian tawh na kizopna a tuam vilvel in nei in ci ahi ve. Tua in ah Mate lian 6 a neu 6 sungah, na inn sungah lut inla, na kong khak inla, nang guak thu ngen in. Nang i gamtatna pen Topa nang muai manin a thaman ding pia ding hi. Khatna ah mimal thungetna kisam. Nihna ah i innkuanpihte ahih kei leh i lawm le gual mi pawlkhat tawh thungetna pen thupi mahmah hi. Sawltak a lian 12 a neu 12 sungah pulak hi. A thumna ah bang gen hiam cih leh innkuanpihte banah lawm le gualte bek tham lo in a tawpna i pawlpi bup a, pawlpi tawh thu nget khop ding. Hih thu thum pen thupi mahmah thungetna kalsuan nadingah mimal, innkuanpih, mi pawlkhat tawh a tawpna ah i pawlpi tawh thunget khop ding. In tua tak ciangin ah tua le Topa thu koici ngaih ding ka hiam? Hih pen a thupi mahmah hi a, thungetna i cih pen Pasian tawh kihona cih bek hi loin, i lungsim i nuntakna pen Pasian deihna bang hong sui hen i kicihna hi ci ei ve. Pasian hong sui ngiat ding. Tua ahih cianga Lai Siangtho i sim ciangin ah thungetna le Lai Siangtho simna tawh kopkhopna in ah pen khamuanhuai pen a bit pen hi ci. Tua ahih manin Lai Siangtho sim ding le thunget ding hun tuam seh inla, na lungsim pen nang i ngaihsutna bek tawh phungvuh in ah Lai Siangtho mawk sim kei in, thuman kantel sawm in ci. Hih dotna teng khempeuh lakah nang a dingin ah bangin hong nawngkaisak pen a bang tawh kinah vawh kha pen na hiam, hih dotna nga teng tuni na na ngaihsun un maw? Kei bang hi leh bel khatna le nihna hi pianpi pen hi. In no e le bang na ci uh tam maw, na na kidong kik vawh leh. Lungdam ei, mimal kim Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam mahmah ei, Topa'n tuni vai tuamtuam haksatna om mah ta leh a pat pan tawp dong zawhpih in ah, tuni thungai zong 96 ciang mah hong kahto in ah tha ngah mahmah hi hang, Topa'n hong ompih mahmah hi. In lungdam mahmah hi. In tuni in ah, hih lai-ah hong kihel siate a vekpi in ah Topa'n thupha hong piaksak bek tham lo in ah a za ngai khempeuh zong Topa'n thupha hong piaksak hen la. Lai Siangtho sim a thungetna tawh i Khristian nuntakna a tawisang kim ciat dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Tu kum sangin ah, a beisa kum ah hih sangin Topa tawh a kinai zaw nuntakna a ngah kim thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. In ah tuni vai khempeuh hong zawhpih Topa tung lungdam hang. In tun ah, i hun minute 1 khawng bek cian lai manin ah, tawpna thungetna lungdam kona hong neihsak ding in ah, hiah Sia Sawm Lian tuni amah cial ni aw, amah hong kihel thei, lungdam mahmah hang. Hun manla pipi hun hong pia lungdam hang, amah lungdam kohna nei ding in amah cial ni. Lungdam kohna nei ni. Ka nuntakna hong cing hong kem kong biak uh Topa, Topa tuni lesson hunte a kipat pan a laizat tawp dong nangman nong gualzawhpih manin na tungah lungdamna min kong phat uh hi. Topa tuni in ah hih lesson hong en leitung mun tuamtuam pan ka sanggamte khempeuh ahi zongin, hih lai-ah lesson hong gen siate khempeuh Topa ka vek un ah nangmah tawh kiho khawmin, nangma tungah lungdam hong ko in, ka lungkham ka lunggimnate uh Topa midangte tung peuh, Facebook peuh ahi zongin social media peuh ah lawn pahpah loin, nangma kiangah, nangma khephungah hong tu in, aw Topa ka lungkhamna, ka lunggimna, ka lungdamnate khempeuh lawmta bangin nangmah tawh hun a zang khawm ngiat dingin tuni in ka vek un na sathau hong nilh ngiat ta in. Aw Topa nangmah in ah la sungah a om mah bangin, Topa nangma khephungah a tu nuam bek hi. Ngetna, deihna, sapnate bekbek tawh a beisa hun in ah thunget hun zang kha in, sum le pai haksatna, innkuan sung haksatna ahi zongin, aw nuntak haksat luat man in ah thu ngen den hi zaw in, tuni in a kipan ahih leh Topa nangmah tawh hun zang khawm nuam, nangmah tawh kiho lim nuamin, nangmah tawh kikhawlkhawm nuamin ah thu a ngen, thu um mite ka hih theih nadingun, tuni in Topa ka nuntakna uh, ka nasepna uh, ka sangkahna uh, ka sep ka bawlna, ka nuntakna sung vuah nangmah tawh hun tam a zang semsem thu um mite ka hih theih nadingun, tuni in na Kha Siangtho tawh nong ompih, nong kithuahpih ding utin, mawhna pan tankhia ka Topa Jesu min suang thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Amen. A le vekpi tungah lungdam ei. Tuni a i zak khempeuh ei a dingin ah kal khat sung tawntung i thahatna hong hisak ta hen. Vekpi in ah mangpha ci ni. Mai nipi tu bang hun ciang kimu kik ni. Ok, lungdam ei le guai. Ai phengphang khat in i kipat hangin ah Topa'n thupha hong pia mahmah in ah zo hang ei, lungdam ei. Lungdam ei, U Thangkim, nang dong hu mahmah cin lungdam mahmah ing ei. Live kikhak nai lo hia leh? Khak khin veng aw. Hi ma, okay.